Bienvenido, bienvenido y gracias por estar aquí, en esta hora tranquila, en este lugar tranquilo que has preparado para ti. Deja que tus hombros desciendan, deja que tu mandíbula se suavice, deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se aflojen, uno por uno, como si cada uno fuera un pequeño pestillo que se abre. Esta noche te vas a deslizar bajo la superficie de un mar cálido y poco profundo. Vas a visitar un arrecife como ningún otro, un lugar con forma de los largos y pacientes agujeros de digitación de enormes instrumentos de viento madera, donde el agua atraviesa en acordes lentos y profundos. No tendrás que nadar, y no tendrás que esforzarte, y no tendrás que recordar nada. Solo tendrás que escuchar y flotar y dejar que el relato te sostenga. Antes de partir, toma una larga inhalación por la nariz. Sosténla con suavidad un instante y suéltala despacio por la boca, como si estuvieras exhalando una pequeña nube tibia en una mañana muy fría. Una vez más, adentro y afuera. Siente cómo la almohada bajo tu cabeza ya es más suave de lo que era hace un momento. Siente cómo la manta se ha vuelto un poco más pesada, un poco más amable, un poco más parecida a una mano que descansa sobre tu espalda. No hay nada que necesites hacer ahora. No hay ningún lugar donde tengas que estar. El día, con todos sus pequeños bordes brillantes, ha quedado atrás. Terminó. Lo dejaste apoyado como una taza sobre una mesa baja de madera y te alejaste. Y no necesitas volver a tomarlo hasta la mañana. Si tus pensamientos se dispersan durante este relato, está bien. Deja que se dispersen. Encontrarán el camino de regreso al agua o encontrarán el camino hacia el sueño. Y cualquiera de los dos es un buen final. No puedes hacer esto mal. No hay una forma correcta de escuchar. Solo está la deriva lenta de la voz y la deriva lenta de tu respiración y el descenso lento del mundo. Así que cierra los ojos ahora, si no los tienes ya cerrados. Deja que tus pies se entibien bajo la manta. Deja que tus manos descansen, abiertas o recogidas, donde caigan naturalmente. Y ven conmigo, con suavidad, al agua. Estás de pie en una pequeña cabaña de madera al borde de una laguna. La cabaña es muy antigua y huele a algas limpias, a cuerda vieja y al tenue aroma salado y dulce del mar. La luz del sol entra por las paredes de listones en largas cintas verdes y doradas. Hay un banco a un lado, pulido por muchos años tranquilos de estar allí sentado. Hay una fila de ganchos al otro lado, y de cada gancho cuelga un traje acolchado de lona, doblado suavemente a la cintura, con hebillas de latón que corren desde la garganta hasta la cadera. Descuelgas uno de los trajes. Es más pesado de lo que parece, pero no de un modo desagradable. El peso es un consuelo, el peso de algo que te sostendrá, el peso de algo que ha sido usado muchas veces antes por muchas manos pacientes. La lona es de un azul desteñido por el mar, el color de un cielo justo después de la lluvia. El forro es un algodón suave, cepillado, que huele tenuemente a cedro y a sal. Te pones el traje despacio. No hay prisa. Lo subes por tus piernas, una pierna a la vez, y deslizas los brazos por las mangas. Las hebillas de latón cuelgan sueltas contra tu pecho, atrapando la luz verde y dorada. Una por una, las cierras. Hacen un clic lento al ajustarse. Clic, clic, clic. Es un sonido como el de pequeñas puertas amables que se cierran, y cada una te asienta un poco más profundamente en el traje, en la cabaña, en el relato. En el extremo más alejado de la cabaña hay una escotilla redonda de madera empotrada en el suelo. La escotilla está bordeada de latón pulido y hay una rueda en su centro, y alrededor de la rueda
Alguien ha pintado una espiral de pequeños puntos azules, una decoración quizás, o una rima antigua para contar, o simplemente la marca de un artesano al que le gustaba hacer las cosas bonitas. Te arrodillas junto a la escotilla, giras la rueda lentamente, cede con un gemido bajo y satisfecho, y la escotilla se levanta, y debajo el agua espera, cálida, turquesa, tranquila, con la luz del sol ya descendiendo en columnas largas y lentas. Te dejas caer adentro. El agua te acepta. Presiona suavemente contra la lona de tu traje, tibia como agua de baño en la superficie, enfriándose por grados lentos a medida que tus pies encuentran la escalera de madera que baja hacia la laguna. Peldaño a peldaño, desciendes. Peldaño, peldaño, peldaño. Las cintas de luz se curvan a tu alrededor mientras te hundes en ellas, y sobre ti la escotilla se cierra sola, con suavidad, con un pequeño susurro de latón. Ahora estás bajo el agua y puedes respirar. No te preguntes cómo. El traje fue hecho para esto, por manos más viejas y más silenciosas que cualquiera que hayas conocido. Y funciona, y siempre funcionará. Y basta con que tomes una inhalación larga y fácil por la nariz y dejes que la segunda inhalación llegue sola. El agua a tu alrededor tiene el color del vidrio turquesa sostenido frente a una vela. Es tibia contra la lona, y donde toca las muñecas de tus guantes y el pequeño círculo de piel alrededor de tu garganta, se siente como una mano que acaba de entrar de una tarde de verano. Aquí no hay frío, no hay prisa. Debajo de ti, la arena pálida del fondo de la laguna se extiende en ondas lentas, y más allá de las ondas comienza el arrecife. No puedes ver todo el arrecife a la vez. Es demasiado grande para eso y demasiado apacible. Lo que puedes ver son sus formas cercanas, grandes columnas redondeadas de coral pálido, elevándose desde el suelo marino, perforadas en panal por aberturas redondas del tamaño, cada una de una pequeña habitación. Las aberturas están dispuestas a lo largo de las columnas, siguiendo el patrón de los agujeros de digitación de un enorme instrumento de viento madera. Algunas están abiertas, algunas están medio cubiertas por una suave lámina de musgo. Algunas están completamente cerradas esperando, y a través de estas aberturas el océano se mueve lento y constante, y al moverse el arrecife canta. No una canción de notas exactamente, no la clase de canción que oirías de una flauta o de una voz, sino un acorde largo y grave, un zumbido tan profundo que lo sientes más de lo que lo escuchas. Se asienta en tu esternón. Descansa allí, tibio, del modo en que un gato podría descansar sobre tu pecho en una tarde tranquila. Inhalas, despacio, y el acorde parece sostenerte. Exhalas despacio, y el acorde sigue sosteniéndote. No cambia, no se apura. Es simplemente el sonido del arrecife siendo lo que es, un gran instrumento paciente, tocado por el mar mismo. Sobre ti, la luz del sol desciende por el agua en largos haces verdes y dorados, y a través de esos haces, motas de sedimento pálido flotan como nieve dentro de una habitación tibia. Caen con tanta lentitud, caen como si tuvieran todo el tiempo del mundo, y quizás lo tienen. Observas una sola mota pasar frente al visor de tu casco, girando suavemente, atrapando la luz, desapareciendo en una sombra, reapareciendo, descendiendo y descendiendo. No estás sola. Sobre ti y a tu izquierda, una pequeña forma cuelga en el agua, paciente como una linterna. Es una sepia, no más grande que un pañuelo doblado, con una carita de ojos muy abiertos y un suave fleco de aleta a lo largo de cada lado de su cuerpo. Su piel tiene ahora
cambia, volviéndose apenas un poco más turquesa, igualándose al agua que rodea tus hombros, y luego regresa al dorado. Esta es la aprendiza. La aprendiza te ha estado esperando. La aprendiza no habla. La aprendiza nunca habla, pero su color se mueve con los estados de ánimo del arrecife, aclarándose en las notas graves y suavizándose en las agudas. Y es una buena compañera, porque no te pide absolutamente nada. Levantas una mano enguantada. La aprendiza se inclina apenas en el agua. Ese es todo el saludo. Ese es todo el saludo que hace falta. Ahora, juntas, comienzan a moverse. No rápido, nunca rápido aquí, sino con la gracia lenta y flotante de algo a lo que le han dado toda la tarde para llegar. Te impulsas desde la escalera con el suave talón de una bota, y el agua te lleva hacia adelante, y la aprendiza se desliza justo por encima de tu hombro, y el arrecife, a medida que te acercas, se vuelve más grande y más detallado, y su acorde grave se asienta más profundamente en tu pecho. Eres Oya. O mejor dicho, por esta noche, en esta hora tranquila, te estás permitiendo ser Ollán, una tejedora de terciopelo del arrecife del Fagot Hueco, en su turno de la tarde, con 7 cámaras que visitar y ninguna razón para apresurarte. Las herramientas que necesitas ya están en tu cadera, en una pequeña bolsa de lona, un cepillo suave, una paleta de madera no más ancha que tu palma, un rollo de terciopelo musgo en una bolsa de red y un delgado peine de latón con púas como los bigotes de un gato muy paciente. No necesitarás la mayoría de ellas esta noche. El arrecife está casi perfecto, como suele estarlo. Solo palmearás un borde enroscado aquí, animarás un nuevo mechón allá, tararearás en voz baja, junto con el acorde. La primera boca de fagot está cerca. Se alza del fondo marino como una gran chimenea amable, y su abertura es tan ancha como una puerta. Alrededor del borde, el coral es de un rosa pálido y calcáreo, estriado y de aspecto blando, aunque sabes por larga experiencia que solo es blando en apariencia. Bajo la superficie, es viejo y firme y silencioso. Dentro del borde, cubriendo toda la curva interior de la cámara, está el terciopelo musgo. El terciopelo musgo es lo que hace que este arrecife cante como lo hace. Sin él, el agua correría a través de las cámaras y produciría solo un rugido hueco y jadeante. Con él, el acorde se vuelve suave y grave y pleno, como la nota más profunda de un instrumento de viento muy antiguo, envuelto en una bufanda de lana. El musgo crece lentamente y debe ser cuidado, y si un trozo se enrosca en el borde, o si un mechón crece demasiado alto, el acorde se desafina un poco. La clave de la afinación es una clave de arrullo. Ha sido una clave de arrullo desde hace más tiempo del que nadie recuerda. Te dejas llevar hasta la primera cámara y te acomodas justo dentro de la abertura, dejando que tus piernas floten suavemente detrás de ti. El acorde es más fuerte aquí, más profundo, y lo sientes en el esternón como el ronroneo grave de un animal muy grande y muy contento. Tomas un lento respiro. La aprendiza se desliza a tu lado, su color cambiando a un suave verde musgo. Colocas tu mano enguantada contra el terciopelo musgo. Bajo la yema de tus dedos, a través de la fina lona del guante, se siente como gamuza húmeda, densa y flexible, y tibia por el paso del agua. Deslizas la mano a lo largo de la curva de la pared, despacio, como quien alisa una colcha. El musgo queda plano, el musgo queda bien. No hay nada aquí que corregir. Sacas el peine de latón, sin embargo, solo por el pequeño trabajo silencioso de hacerlo, y
Pasas las púas suavemente por un parche cerca de la base de la cámara, enderezando unos pocos hilos que han crecido un poco demasiado juguetones. Susurra el peine, más suave que un susurro, apenas un sonido siquiera. La aprendiza flota, observando, su color oscureciéndose un tono. Cuando terminas, deslizas el peine de vuelta en su bolsa. Escuchas, el acorde se sostiene. El acorde se sostendrá por un buen rato. Te giras despacio y te deslizas de vuelta a través de la boca de la cámara. Y sobre ti, las columnas de luz continúan su caída paciente y el sedimento continúa su lenta nevada y el arrecife sigue cantando y cantando y cantando. La segunda boca de Fagot está a un pequeño viaje de distancia. No tanto nadas como te dejas llevar. El agua hace la mayor parte del trabajo. Y en el camino pasas junto a un manojo de pastos marinos pálidos que se mecen en la corriente como el cabello de alguien que duerme. Pasas junto a un pequeño banco de peces plateados que se detienen cuando pasas junto a ellos. Quedan perfectamente inmóviles por un momento y luego continúan su camino sin prisa. Nada aquí se sobresalta, nada aquí tiene apuro. Todo se mueve al ritmo del acorde. La aprendiza mantiene el paso a tu hombro. Ahora se ha vuelto un tono más cercano a la banda, igualándose al azul púrpura profundo de la sombra que estás atravesando. Su ojo es brillante y sereno. Sus pequeñas aletas rizadas ondulan casi imperceptiblemente, como el borde de una cortina suave en una brisa muy lenta. La segunda cámara se acurruca contra una pared de coral más grande. Es más pequeña que la primera, quizá a la mitad, y su luz interior es más verde, por la manera en que el sol se inclina hacia abajo a través de un manojo de algas largas y delgadas sobre ella. El acorde aquí es un tono más alto que en la primera cámara, aunque todavía muy grave, todavía más sentido que oído. Es la segunda nota del acorde vespertino del arrecife. Encaja con la primera como un buen suspiro, encaja con una buena respiración. Te acomodas dentro de la boca. Colocas tu mano contra el musgo. Hay un pequeño borde enroscado aquí, cerca de la parte de arriba. Un trozo donde el terciopelo se ha levantado del coral, curvándose sobre sí mismo como la esquina de una página en un libro viejo. Deslizas tu pulgar acolchado por debajo. El musgo está tibio y flexible. Lo aprietas hasta dejarlo plano. Lo sostienes allí durante una lenta respiración. Tomas la paleta de madera de tu bolsa y alisas sobre el parche una vez, 2 veces, 3 veces, en largas caricias sin prisa, hasta que el musgo esté dispuesto a recostarse de nuevo. Ya, eso era todo lo que necesitaba. El acorde se ajusta, tan sutilmente que podrías haberlo pasado por alto si no hubieras estado escuchando, y se asienta con un matiz más dulce. La aprendiza, a tu hombro, se aclara en un suave color miel. Está complacida. No puede decirlo, pero está complacida. Y tú lo sabes de la misma manera en que sabes la diferencia entre una luz cálida y una luz fría. Entre la segunda cámara y la tercera hay un pequeño lugar de descanso. Es una repisa de coral, ancha y plana, acolchada con más del terciopelo musgo, desgastada hasta formar una cómoda hondonada por muchos años de tejedoras de terciopelo que descansaron allí. Te dejas llevar hacia ella y te acomodas encima, y dejas que tus piernas floten, y dejas que tus brazos floten, y dejas que el arrecife respire su largo y lento acorde a través de tu pecho. Descansa un momento. Descansa todo el tiempo que quieras. La historia esperará. Las cámaras esperarán. Nada aquí puede llegar tarde. Sobre ti, una columna de luz desciende a través del agua. Dentro de la columna,
El limo va derivando, y derivando, y derivando. La observas. No cuentas las motas, no las nombras, simplemente observas. Y cada una de ellas, a su manera, te dice: puedes ir más despacio, puedes ir más despacio, puedes ir más despacio. El aprendiz se ha acomodado en la repisa junto a ti. Se ha plegado en una pequeña forma compacta y ha tomado el pálido color coral de la repisa, de modo que parece casi un pequeño ornamento del propio arrecife. Su ojo te mira con una paciencia suave y cálida. Inspiras, expiras. El acorde te sostiene, el agua te sostiene. El musgo aterciopelado acuna la parte baja de tu espalda a través de la lona de tu traje. Después de un rato, no sabrías decir cuánto, te elevas lentamente de la repisa. Te impulsas con suavidad, con un talón blando. El aprendiz se despliega y te sigue. La tercera boca de fagot está situada más profundo, en el fondo de una amplia cuenca bañada de sol. Para llegar a ella, debes descender lentamente a través de una cortina de burbujas muy pequeñas que sube en hilo sin prisa desde una fisura del lecho marino. Las burbujas son tan pequeñas como cabezas de alfiler y suben tan despacio, y son tantas que atravesarlas es como atravesar una lluvia de caída lenta que ha olvidado hacia dónde queda el abajo. Se adhieren brevemente a la lona de tu traje y al latón de tus hebillas, y luego se sueltan una a una y continúan su lento ascenso hacia la superficie. Ríes una vez, suavemente, dentro de tu casco. No es una risa de verdad, es la forma de una risa, sin ningún sonido dentro. Ese soplo suave que sale cuando algo resulta calladamente encantador. El aprendiz se vuelve de un rosa breve y brillante, y luego regresa a la banda. El acorde de la tercera cámara es el más profundo hasta ahora. Lo sientes en las costillas, en las caderas, en las rodillas, en las plantas de los pies. No es fuerte, es solo muy grave. Te acomodas dentro de la boca y el acorde llena todo tu ser, del modo en que el calor llena una habitación donde un fuego ha estado ardiendo durante horas. Aquí, el musgo aterciopelado es de un verde algo más oscuro y su pelo es un poco más largo. Pasas tu mano enguantada por él y es como acariciar el pelaje de un animal muy soñoliento. Sacas el peine de latón y lo pasas una vez, con suavidad, a lo largo de la unión donde el musgo se encuentra con el coral. Unos pocos filamentos sueltos se levantan, flotan un momento en la corriente y luego vuelven a asentarse en la masa del musgo, indistinguibles. Escuchas. El acorde se ajusta apenas. El acorde se sostiene. Hay una regla en el arrecife del fagot hueco, y aunque nadie te la haya dicho esta noche, aquí nadie habla en voz alta, la sabes en los huesos. La regla es: cada ajuste debe hacerse entre una nota larga y la siguiente. No tiras del musgo mientras el acorde asciende. No lo aplastas mientras el acorde desciende. Esperas, escuchas, sientes el acorde en el esternón y cuando se asienta en su largo centro, semejante a una meseta, haces tu pequeño trabajo y luego retiras la mano y dejas que el acorde siga adelante sin ti. Así es como el arrecife se mantiene afinado. Así es como los afinadores de terciopelo lo han mantenido afinado desde que el arrecife canta. No a la fuerza, no con astucia, solo escuchando y esperando y moviéndose entre las notas. Haces esto ahora en la tercera cámara. Esperas, escuchas, sientes que el acorde asciende, muy, muy lentamente, hasta su largo centro grave. Lo sientes asentarse allí, y en ese asentarse haces tu pequeño ajuste, y luego retiras la mano, y el acorde sigue adelante, sin prisa,
hacia el próximo largo respiro del mar. Sales de la tercera cámara despacio, ascendiendo una vez más entre las burbujas que suben, y ellas se adhieren brevemente a tus hebillas y a tus guantes, y se sueltan y suben. El aprendiz, sobre ti, se ha vuelto del mismo plateado pálido que las propias burbujas. Está jugando a ser una burbuja. Es muy bueno jugando a ser una burbuja. La cuarta cámara está encajada en el costado de un gran arco, un arco de coral que se extiende sobre un ancho sendero de arena a lo largo del lecho marino. Bajo el arco, el agua es de un azul verdoso más profundo, fresca donde presiona contra tu traje, y sobre él la luz desciende en brillantes ejes verticales, iluminando pequeñas columnas de limo que caen tan lentamente como la ceniza de un fuego que se enfría. Te detienes bajo el arco, miras hacia arriba. El coral que hay encima está marcado con pequeñas aberturas redondas, y a través de cada una de ellas desciende una cinta delgada de luz solar. Las cintas se cruzan y se vuelven a cruzar sobre la arena de abajo en un patrón lento y cambiante, como si el mar estuviera tejiendo para ti una pequeña alfombra brillante para caminar. No caminas sobre ella, flotas por encima de ella, pero la miras durante un largo y amable instante, y ella te mira de vuelta como lo hacen las pequeñas cosas brillantes, y luego sigues a la deriva. El acorde de la cuarta cámara es más agudo, más brillante, más suave. Es la nota que responde a la tercera, la respuesta al zumbido grave y profundo. Juntas son el pulso vespertino del arrecife. Juntas llevan tu respiración. Dentro de la cuarta cámara, el musgo es de un verde salvia muy pálido y crece en un patrón en espiral a lo largo de las paredes, como si alguien muy cuidadoso lo hubiera peinado alguna vez en un gran y lento remolino. No sabes si alguien lo hizo. No sabes si el musgo simplemente crece así. No importa. El remolino es hermoso y está bien. Pasas tu mano enguantada por el remolino, siguiendo la espiral hacia adentro. Vueltas y vueltas, y hacia adentro, y hacia adentro. El musgo está parejo aquí. El musgo está bien. El acorde se sostiene. Sacas el pequeño cepillo de tu bolsa. Un cepillo suave, no más grande que la copa de un hongo, hecho de un pelo fino y pálido, montado en un mango de palo de rosa. Y barres una vez a lo largo del rizo más interno del remolino. Una nubecilla de limo se levanta, va derivando hacia el agua y desaparece. El musgo queda plano y en silencio. Guardas el cepillo, escuchas, respiras. A la mitad del turno, a la mitad de la tarde. Todavía quedan 3 cámaras por visitar, pero no hay prisa y tienes toda la lenta paciencia del mar por compañía. Entre la cuarta y la quinta cámara pasas junto a un jardín de anémonas. Son grandes y suaves y lentas y se mecen en la corriente como las frondas de un gran y calmo helecho submarino. Sus colores son los colores apagados de un viejo edredón, rosa polvoriento, ocre desvaído, verde vidrio de mar, y aquí y allá, suave lavanda soñador. Pequeños peces derivan entre ellas, tan poco perturbados por tu paso como las propias anémonas, y las anémonas cierran y abren sus flecos con un ritmo lento y paciente, como si respiraran a su propia manera silenciosa. Te detienes sobre el jardín. Observas los flecos abrirse y cerrarse. Abrir, cerrar, abrir, cerrar. Tu propia respiración, sin que se lo pidas, ha encontrado el mismo ritmo. Adentro, afuera, adentro, afuera. Lenta y más lenta aún. El aprendiz ha descendido, flotando justo por encima de las anémonas, con un color rosa polvoriento y suave para hacerles juego. Se mece un poco en la corriente. Luego vuelve hacia ti su ojo pequeño y brillante,
y sabes que está listo para continuar. La quinta bocafagot está en lo alto, encajada en la cima de una gran columna de coral, de modo que para alcanzarla debes ascender suavemente a través de una espiral de luz verde dorada. Lo haces despacio, no pataleas. Simplemente dejas que tu cuerpo acepte la pequeña flotabilidad del agua y flotas hacia arriba por la luz. Y a tu alrededor el sedimento cae, y es como si estuvieras ascendiendo muy lentamente por una suave nevada que cae en la dirección equivocada. Ríes de nuevo, en silencio. El aprendiz se vuelve brevemente dorado. El acorde de la quinta cámara es agudo, tan agudo como jamás llega a cantar el arrecife, que sigue siendo muy grave. Aún se siente en el pecho, pero con un borde luminoso, como la nota más alta de una canción de cuna. Te acomodas dentro de la boca y el acorde llena la coronilla de tu cabeza, tanto como tu pecho. Es una nota más cálida, es una nota más ligera, es la nota que eleva. El musgo de la quinta cámara es muy corto, muy fino, casi como el plumón sobre el vientre de un ave joven. No lo peinas, no lo cepillas, no lo necesita. Simplemente pasas tu mano enguantada a lo largo de él, una vez, en bendición, y sientes su tibieza incluso a través de la lona. Escuchas, el acorde se sostiene, el acorde es hermoso. Quedan 2 cámaras, no hay prisa, aquí nunca hay prisa. Entre la quinta y la sexta cámara, te dejas llevar por un largo corredor abierto de coral, paredes pálidas a ambos lados, el lecho marino a una suave distancia por debajo, la luz del sol descendiendo en lentas columnas desde muy arriba. Es como flotar por la nave de una catedral construida por manos pacientes con piedra pálida y luz verde. El acorde llena el corredor. El acorde resuena suavemente desde las paredes. Tu respiración lleva el compás del acorde. A lo largo de una pared del corredor, pequeños cangrejos están trabajando. Tienen el tamaño de la uña de tu pulgar y se mueven muy despacio, ordenando los restos en la base del coral, guardando pedazos de concha y guijarros en pequeñas grietas con gran deliberación. No levantan la vista al pasar tú. Están absortos en su pequeño y paciente trabajo y seguirán absortos en él mucho después de que te hayas ido. Y eso es un consuelo. Por encima de los cangrejos, una lenta cinta de diminutos peces está pasando, todos plateados, todos en perfecta alineación sin prisa. Fluyen por el corredor como un solo largo pensamiento plateado. Los observas. El aprendiz los observa y se vuelve brevemente plateado y luego regresa a la banda. La sexta cámara se encuentra al final del corredor. Es amplia y baja, más parecida a una habitación ancha y plana que a una chimenea, y su techo se arquea apenas un poco por encima del lecho marino. Para entrar, debes bajarte suavemente y deslizarte horizontalmente, como una hoja deslizándose por debajo de una puerta. Dentro, la luz es más tenue, un suave verde azul, fresco y de ensueño, y el acorde es el más profundo y lento de todos. Llena la habitación, te llena. No es tanto una nota como una larga y lenta respiración del mar mismo, sosteniéndote en la palma de su mano. Aquí el musgo crece en suaves montículos redondeados, uno tras otro, como animales dormidos esparcidos por las paredes y el suelo. Cada montículo es un poco diferente, algunos del verde pálido de una charca poco profunda, otros del verde más oscuro de un bosque al atardecer, algunos casi negros verdes, casi púrpura terciopelo. Te desplazas entre ellos lentamente, revisando cada uno, apoyando tu mano enguantada sobre él, sintiendo la tibieza y la suavidad. En el extremo más lejano de la cámara,
Uno de los montículos ha crecido un poco alto, un pequeño mechón que surge de su centro, como la oreja de un conejo suave. Te acomodas junto a él. Esperas. Escuchas cómo el acorde asciende hasta su centro. Se instala allí. Te ofrece su larga y lenta meseta. Lo hace. Se instala. Se sostiene. Sacas la paleta de madera de tu bolsa y presionas el mechón con suavidad, hacia dentro del montículo. Resiste un poco. Luego cede. Lo mantienes allí durante una respiración lenta, y luego otra, y luego una tercera. Cuando retiras la paleta, el mechón permanece plano. El montículo queda redondo y parejo. El acorde se ajusta, apenas, y se sostiene. Guardas la paleta. Escuchas. Respiras. Queda una cámara. La séptima. La última de la tarde. Sales de la sexta cámara lentamente, deslizándote bajo el techo bajo con la misma suavidad con la que entraste. El aprendiz te sigue, con un color de verde suave y soñador. Juntos ascienden, y el corredor se abre por encima de ti, y las columnas de luz te saludan de nuevo. La séptima cámara se encuentra apartada de las otras, una pequeña torre de coral que se alza sola desde un lecho de arena pálida, a cierta distancia del cuerpo principal del arrecife. Para llegar a ella, debes cruzar una amplia y calma extensión de agua abierta, y por el camino, el acorde se hace más tenue detrás de ti, y más silencioso, y aún más silencioso, hasta que es solo un zumbido distante, más sentido que oído, más recordado que sentido. Cruzas esta agua abierta despacio. La arena bajo ti es lisa y pálida, y aquí y allá una pequeña estrella de mar reposa sobre ella, sin prisa, sin movimiento. Por encima de ti, el agua se vuelve constantemente más profunda en color, turquesa pálido en la superficie, luego un verde azul más intenso, luego índigo muy abajo donde el suelo del arrecife se precipita. No te acercas al precipicio. Estás a salvo aquí, en la tibieza poco profunda, en la luz lenta. El aprendiz flota ahora cerca de tu hombro. Su color es el color del agua profunda de abajo, un índigo suave y soñador. Está callado, incluso para ser una sepia. Sabe que está cerca del final del turno. Sabe que la última cámara es la cámara del sueño. Llegas a la séptima torre. Se alza desde la arena como la chimenea de un barco muy pequeño y muy antiguo. Su abertura está en la cima, ancha y redonda, rodeada del mismo coral rosa tiza de la primera cámara que visitaste hace tanto tiempo. La rodeas una vez, despacio, absorbiéndola. Luego desciendes por su boca y el agua te lleva suavemente hacia adentro. Dentro, la luz es tenue y cálida, un suave dorado filtrado que entra a través de pequeñas aberturas en las paredes que dejan pasar la luz del sol como una araña de luces. El musgo aquí es el más suave, el más profundo, el más antiguo de todo el arrecife. Recubre las paredes en gruesas capas acolchadas y recubre el suelo, de modo que toda la cámara es como el interior de una gran campana acolchada. Te acomodas sobre el suelo de la cámara, con las piernas cruzadas en el musgo. No te acuestas. Aún no. Te sientas y colocas tus manos enguantadas sobre el musgo a tu lado y sientes cómo el acorde, el último acorde de la tarde, comienza a reunirse a tu alrededor. Aquí, el acorde no es una sola nota. Aquí, las 7 notas se juntan, cada una traída por el agua desde su propia cámara, cada una encontrándose en esta torre, cada una mezclándose con las demás en un único acorde largo, grave, cálido. Es la canción entera del arrecife, sostenida toda a la vez, y se asienta en ti como el calor se asienta en una piedra que ha quedado al sol. Lo sientes en el esternón, lo sientes en las costillas,
Lo sientes en las caderas, en las rodillas, en las plantas de los pies. Lo sientes en los pequeños huesos de las muñecas y en el punto suave en la base del cráneo. No es fuerte, solo es muy, muy entero. Esta noche no sacas ninguna herramienta. La séptima cámara no es para atender. La séptima cámara es para escuchar. La séptima cámara es donde la afinadora de terciopelo, al final del turno, se sienta con la canción entera y deja que el arrecife la arrulle hasta el descanso. El aprendiz se ha acomodado a tu lado, plegado y pequeño. Su color, un suave dorado miel. Su ojo está entrecerrado. Su respiración es lenta. Sus pequeñas aletas onduladas están quietas. Inhalas, el acorde te llena. Exhalas, el acorde te sostiene. Arriba, a través de las aberturas en el techo de la cámara, la luz del sol empieza a cambiar de color. Se va profundizando de un verde dorado a un ámbar más suave, y luego a un rosa cálido, y luego a un púrpura crepuscular. La tarde está llegando a la superficie del mar. Aquí abajo, en la séptima cámara, solo puedes verlo suceder por estos pequeños cambios de color. Un ámbar lento, un rosa lento, un púrpura lento, pero también puedes sentirlo en la manera en que el agua se vuelve un matiz más fresca contra tu traje, en la manera en que el acorde parece hacerse más lento, en la manera en que tu propia respiración, sin que se lo pidas, se hace lenta con él. Ahora, con suavidad, desabrochas la más pequeña de las hebillas de bronce en tu cuello, solo la más pequeña. Cede con un clic lento y paciente. El traje se afloja, apenas un poco, alrededor de tu garganta, y una cinta cálida de agua de mar se cuela contra tu piel, salada y tibia y amable. Es un pequeño permiso. Es el mar dándote la bienvenida hasta lo más adentro. Te recuestas sobre el musgo, despacio, suavemente. El musgo te recibe como si te hubiera estado esperando. Es espeso bajo tu espalda, espeso bajo tus hombros, espeso bajo la coronilla de tu cabeza. Amortigua cada parte de ti. Es como recostarte en una cama hecha del terciopelo más suave y cepillado que jamás hayas conocido. Arriba, las aberturas en el techo de la cámara muestran pequeños círculos del cielo que se oscurecen. Púrpura, índigo, el primer indicio de una estrella. Los miras sin esfuerzo. No te piden nada. Están simplemente ahí, pequeños y pacientes y hermosos, y estarán ahí los mires o no. El acorde sigue. El arrecife respira. Tu propia respiración es lenta ahora, y firme, y desapercibida. Apenas flotas, apenas descansas, apenas piensas. Simplemente estás sostenida. En algún lugar, en otra cámara, un pequeño mechón de musgo se mueve en la corriente, y el acorde se mueve con él, tan levemente, tan tiernamente, y una afinadora de terciopelo distante, más vieja que tú, más vieja que el arrecife, más vieja que la historia, lo atiende entre una nota y la siguiente. Tú no tendrás que hacerlo. Has hecho tu trabajo. La tarde ha sido bien cuidada. El aprendiz, a tu lado, ha tomado el color del musgo. Se ha plegado aún más pequeño. Está durmiendo de la manera en que duermen las sepias, suavemente, silenciosamente, sin ceremonia. En algún lugar arriba, en la superficie del mar, los últimos rayos de sol están desapareciendo y las primeras estrellas están llegando y el agua se está tornando del color de un índigo profundo y sereno. En algún lugar abajo, en el océano más ancho, grandes criaturas lentas se mueven a través de la oscuridad, sin prisa, sin ser molestadas. En algún lugar, el mundo entero se asienta hacia el sueño, y tú estás aquí, en la séptima cámara,
en el cojín cálido del musgo, en el acorde entero y lento del arrecife. Siente el acorde en tu esternón. Siéntelo como un zumbido largo y grave. Siente el agua presionando suavemente contra la lona de tu traje. Siente el musgo bajo tu espalda. Siente el pequeño círculo de agua salada tibia en tu garganta. Siente la luz de arriba profundizándose de púrpura a índigo al color del interior de un ojo cerrado. No necesitas sostener nada. No necesitas recordar nada. No necesitas hacer absolutamente nada. El acorde te sostiene. El arrecife te sostiene. El agua te sostiene. Tu respiración es lenta. Tu cuerpo está tibio. Tus manos están suaves. Tu rostro está suave. El musgo está suave bajo ti. El acorde es grave y largo. La luz es tenue y amable. En algún lugar, una lenta burbuja sube. En algún lugar, un pequeño cangrejo ordena. En algún lugar, el sedimento cae como nieve de interior. En algún lugar, una anémona se abre. En algún lugar, una anémona se cierra. El acorde sostiene. El acorde sostiene. Estás a la deriva ahora, no en el agua, en algo más suave que el agua, en algo más tibio que el agua, en el acorde largo y lento mismo. Ya no necesitas seguir la historia seguirá sin ti. La afinadora de terciopelo descansará. El aprendiz dormirá. El arrecife respirará. Puedes soltar. Puedes soltar la cámara. Puedes soltar el mar. Puedes soltar tu nombre. Puedes soltar el día. Solo está el zumbido. Solo el calor. Solo lo suave. Solo lo lento. El acorde te sostiene. El acorde te sostiene. El acorde te sostiene. Duerme ahora. Duerme y descansa. Duerme. El acorde sigue sin necesitar que lo escuches. Ha estado sonando desde mucho antes de que llegaras. Seguirá mucho después. Esa es una de sus bondades. Te sientes hundir, no hacia abajo, sino hacia adentro. Un asentamiento suave, como la arena que encuentra su forma en el fondo de un vaso quieto, como una tela doblada que se relaja al abrirse en agua tibia, como el último aliento de un bostezo largo y lento. El musgo bajo ti ha tomado la forma exacta de tu espalda. Te ha aprendido en el poco tiempo que has estado aquí. Mantendrá la forma un rato después de que te vayas y luego la soltará, como el mar suelta todo, pacientemente, sin ninguna prisa. El pequeño círculo tibio en tu garganta sigue ahí. Agua salada mantenida a la temperatura de un baño lento. Sube y baja con tu respiración. Se ha vuelto parte de tu respiración. No tienes que pensar en él. Él piensa en sí mismo. Arriba, el índigo se ha profundizado otro tono. El arrecife ha entrado en su tarde. Los corales han plegado sus pequeñas manos. Los pólipos han recogido sus suaves lenguas. Las anémonas se han cerrado como flores lentas que se cierran al anochecer en un jardín que alguna vez conociste. Las linternas de la cámara han sido atenuadas, no apagadas, solo atenuadas. La afinadora de terciopelo las atenúa a esta hora cada día. Es una de las pequeñas bondades de la rutina. La rutina sostiene el arrecife. El arrecife sostiene el acorde. El acorde te sostiene a ti. En algún lugar, lejos, a lo largo de un corredor de coral, el aprendiz se ha acurrucado dentro de un hueco de piedra tibia. Sus manos están recogidas bajo su mentón. Respira con la respiración lenta de quien ha hecho un buen trabajo y a quien le han dicho que ese trabajo es suficiente. Hay una pequeña manta de algas sobre sus hombros. Se mueve con la corriente, suavemente, como si respirara un tonel. En otro lugar, la
pequeña campana de bronce ha sido tocada por última vez hoy, y su tañido ya ha salido hacia el arrecife y se ha vuelto parte del zumbido. No estás solo aquí. Estás entre los que duermen. Estás entre los que descansan en silencio. Estás entre los que han terminado su día y han dejado que estuviera terminado. Siente otra vez el acorde en tu esternón. No más fuerte, solo ahí, solo constante. Una nota baja y larga que parece venir de la piedra misma, del agua misma, de la forma del arrecife, que es la forma de una concha lenta enroscada alrededor de una habitación tibia, enroscada alrededor de ti. Siente tus hombros, pesados ahora, hundidos en el musgo. Siente tus caderas, tranquilas, ya sin peso en ellas. Siente cómo tus rodillas se ablandan. Siente cómo tus tobillos se ablandan. Siente cómo los huesecillos de tus pies se aflojan, uno por uno, como se afloja una cuerda cuando nadie sostiene ningún extremo. Tus manos con las palmas abiertas, tus dedos sin cerrarse, tus pulgares descansando donde desean descansar, tu mandíbula sin apretar, tu lengua en reposo detrás de dientes suaves, el pequeño espacio detrás de tus ojos, tenue, fresco y quieto. El arrecife inhala, el arrecife exhala, tú inhalas, tú exhalas, el acorde sostiene. Si viene por ahí algún pequeño pensamiento, déjalo pasar como una burbuja lenta que sube. No tienes que abrirla, no tienes que responderle. Encontrará su propio camino hasta la superficie y allí estallará suavemente y se irá. Hay todo un océano sobre ti que sabe cuidar de burbujas pequeñas. Hay todo un arrecife a tu alrededor que sabe cuidar de viajeros cansados. Hay todo un acorde debajo de ti que sabe sostener a un cuerpo mientras duerme. No tienes nada que añadir, no tienes nada que arreglar, no tienes nada que terminar. El trabajo de la maestra del terciopelo ha terminado por hoy. El trabajo del aprendiz ha terminado por hoy. El pequeño cangrejo ha barrido el último grano y ha plegado sus pinzas. Las anémonas se han cerrado, los faroles se han atenuado, la manta de algas sube y baja, el musgo recuerda la forma de tu espalda, el círculo de sal en tu garganta está tibio, el acorde sostiene, el acorde sostiene. Ahora imagina, si quieres, que el agua a tu alrededor ha comenzado a brillar, muy tenuemente, con las pequeñas luces azules de las cosas que solo despiertan de noche. Diminutas motas, chispas lentas que van a la deriva. No son brillantes, no están apuradas. Son las estrellas silenciosas del arrecife, mantenidas cerca, mantenidas bajas. Pasan a la deriva por tus ojos cerrados sin pedirte nada. Pasan a la deriva por tus hombros. Pasan a la deriva por tus manos. Algunas se posan un momento en el musgo a tu lado y luego se elevan de nuevo y continúan sus rondas lentas. Son las que cuidan del arrecife de noche. Son pacientes, son antiguas. Han hecho esto durante muchísimo tiempo. No necesitas mirarlas. Tus ojos ya están cerrados, o casi cerrados, o cerrados lo suficiente. El azul está ahora dentro de tus párpados, suave como el recuerdo de una lámpara en otra habitación. El azul se vuelve índigo. El índigo se vuelve el color del sueño profundo. En algún lugar de las paredes de la cámara, la piedra recuerda haber estado tibia durante el día. Devuelve ahora esa tibieza, lentamente, toda la noche, como lo hace un buen hogar. El agua cerca de la piedra está un poco más tibia. El agua cerca de ti está un poco más tibia. Estás acunado en un calor bajo y bondadoso. Estás acunado, estás sostenido, estás guardado. El acorde cambia solo ligeramente. Lo ha hecho muchas veces esta noche.
Nunca se va. Solo respira. Solo se asienta un poco más. Se vuelve más bajo. Se vuelve más suave. Se convierte en el sonido que hace el arrecife cuando ha decidido por esta noche que todo está bien. Todo está bien. Todo está bien. Deja que tu respiración se vuelva aún más lenta. No a propósito. Solo permítelo. Del modo en que permites que suba una marea. Del modo en que permites que se atenúe una lámpara. Del modo en que permites que la luz abandone el cielo al final de un largo y apacible día. Inhalas, quieto. Exhalas, más quieto. Inhalas, suave. Exhalas, más suave. No hay nada que estar controlando. No hay nada siguiente. Solo está esta habitación, este arrecife, esta agua, este acorde. Solo está este círculo tibio en tu garganta. Solo está este musgo bajo tu espalda. Solo está este índigo tenue sobre tu cabeza. Solo está este zumbido lento y bajo en los huesos del arrecife. Si te dejas llevar ahora, no caerás. El agua no dejará que caigas. El acorde no dejará que caigas. El arrecife no dejará que caigas. Irás a la deriva y serás sostenido. Y a la deriva y sostenido. Y a la deriva y sostenido. Hasta que finalmente la deriva y el ser sostenido se vuelvan la misma cosa y duermas. La maestra del terciopelo, medio soñando, tararea una sola nota. Se une al acorde y desaparece dentro de él. La sientes en tu pecho como una tibieza. Nada más, nada que debas responder, solo tibieza. El aprendiz suspira en su hueco de piedra tibia. La manta de algas sube con el suspiro y vuelve a sentarse. El pequeño cangrejo, acurrucado en su grieta, sueña con arena ordenada. Las anémonas sueñan con la mañana, muy lejana. Los faroles sueñan con ser encendidos otra vez, sin prisa. Y tú descansas. Descansas como descansan los durmientes del arrecife. Descansas como descansa el musgo, como descansa la piedra, como descansa el agua profunda. Descansas sin necesidad de que te lo digan otra vez. Si aún queda alguna pequeña cosa dando vueltas dentro de ti, una palabra del día, una imagen, una pequeña tarea que pensabas hacer, déjala aquí, al borde del musgo. El arrecife la cuidará. Ha cuidado cosas más grandes que esa. Ha cuidado estaciones enteras, tormentas enteras, vidas enteras. Tu pequeña tarea estará a salvo. Puedes recogerla otra vez mañana si quieres, o puedes dejarla. Al arrecife no le importa de un modo o del otro. Siente tu respiración una vez más. Adentro, afuera, adentro, afuera. El acorde debajo, la tibieza alrededor, la suavidad debajo. Siente qué poco tienes que hacer para estar aquí. Siente qué poco se te pide. Siente qué bienvenida es tu quietud. Tu quietud ya es parte del arrecife. Tu respiración lenta ya es parte del acorde. Tu cuerpo silencioso ya es parte del trabajo pausado del musgo. Perteneces a esta hora. Esta hora te pertenece. Las motas azules siguen flotando. La piedra entrega su calor. El círculo de sal mantiene su temperatura. El acorde sostiene su larga nota grave. El arrecife guarda su atardecer. Y tú sigues hundiéndote, con suavidad, en el descanso. Hay un lugar dentro del sueño que es más hondo que los sueños. Un lugar sin imágenes. Un lugar sin palabras. Solo el zumbido. Solo la tibieza. Solo el sentirse sostenido. Vas camino a ese lugar ahora. No necesitas indicaciones. Tu cuerpo conoce el camino. Siempre lo ha conocido. Deja que los últimos bordes de la cámara se desdibujen. Deja que las paredes se ablanden. Deja que el techo de coral se disuelva en el color detrás de tus párpados. Deja que el musgo se convierta en el colchón o la manta sobre la que de verdad descansas.
Deja que el arrecife se convierta en la habitación en la que de verdad estás. Los dos son ya la misma habitación. La historia y el lugar de reposo se han plegado en uno, en silencio, como dos telas suaves colocadas una sobre la otra. Estás aquí, también estás allá. Ambos lugares son seguros. Ambos lugares son tibios. Ambos lugares son silenciosos. El acomodador de terciopelo, en un susurro que sientes más de lo que oyes, te desea buenas noches. Es lo último que se dice en el arrecife esta noche. También se vuelve parte del acorde. Todo, con el tiempo, se vuelve parte del acorde. Tus hombros están pesados, tus brazos están pesados, tus manos están tibias, tu pecho es lento, tu vientre sube y baja y sube y baja. Tus caderas se han derretido en el musgo, tus piernas son largas y blandas, tus pies están lejos y tranquilos, tu rostro está en calma, tu frente está lisa, el pequeño espacio entre tus cejas está liso, el pequeño espacio detrás de tus ojos está en penumbra, el pequeño espacio al fondo de tu garganta está blando. El acorde sostiene, el acorde sostiene, el acorde te sostiene. Ahora el arrecife comienza a desvanecerse, no como terminan las cosas, como una lámpara que baja su luz, como una voz que se vuelve más amable al acercarse al silencio, como una canción que te libera cuando ha hecho aquello para lo que vino. Los corales se desvanecen primero, sus pequeñas ramas finas se ablandan en el índigo, las paredes de la cámara siguen, las linternas, ya tenues, se hacen aún más tenues, las motas azules se adelgazan, el círculo de sal en tu garganta se enfría muy suavemente hasta la temperatura del aire que rodea tu cuerpo real, donde quiera que tu cuerpo real esté descansando. El musgo se convierte en lo suave sobre lo que en verdad estás recostado. El acorde se convierte en tu propia respiración lenta. Estás casi en casa dentro del sueño. Casi. Solo unos pocos pasos suaves más. Ningún paso en realidad. Solo asentarse. Deja que te asientes. Deja que te hundas. Déjate ir. Nada aquí te necesita. Nada aquí te espera. Nada aquí pronuncia tu nombre. Eres libre de descansar. Libre de descansar. El arrecife detrás de ti cierra su atardecer. El acorde se apaga hasta un murmullo. El acomodador de terciopelo duerme. El aprendiz duerme. El cangrejo duerme. Las anémonas duermen. Las linternas duermen. La piedra duerme su lento sueño de piedra, tibia por el día. Y tú también duermes. Si tu mente te ofrece una última imagen, suave, amable, llévala contigo. Una mano en tu espalda, una manta subida hasta tu mentón, una pequeña luz en una ventana lejana, una voz a lo lejos diciendo que todo está bien, todo está bien, todo está bien. Llévala contigo al lugar profundo dentro del sueño, que sea lo último que cargues. Después, deja ir también eso. Solo queda el zumbido, solo la tibieza, solo lo suave, solo lo lento, solo la oscuridad, amable y fresca, detrás de tus ojos. Respira, descansa, respira, descansa. Estás a salvo, estás tibio, estás sostenido, estás aquí, estás en casa. Buenas noches. Duerme largo, duerme profundo, duerme bien. El acorde se apaga, el arrecife reposa, el agua se aquieta, tú duermes. Duerme ahora, duerme y descansa, duerme.